Kardom pinibirta arjigtha pinibirta thanmang phi nilika jirong hangpi. Aprang si birtang ton pet sipajer midam de aprang birtang kungpi arjigtha. West Karbi Anglong Pilo Water Supply Scheme Dokokta Donak Chokomaratum Achiklo Abainong Kijoy Kicho. West Karbi Anglong Henglong Arong Along Ningkan ini plengeta PMAYG Ahemso Patang Pipedet. Niliplok atung hejong Teng Piatulong Kahenok Tetanang Ring. Satkaung terang arong mansing terang keso kacelang Japan kerap kacahang. Birtang kungpi arjig terapi puthat birtang ton pen sipajer midam sinang. Tongkam mukam rongkang constituency alo Satkaung terang arong mansing terang keso aja kiding klui ajong non mamat anta a oklem horpensi dolang kusip birta longpon. Dongkamukam Rongkang Constituency Arlo Satkaung Terang Arong Mansing Terang Ajak Ding Kluipen Kiso Kepang Jilok Ajok Non Mamat Aok Klem Horpensi Do Bom Lo Pusi Birta Longpon Alang Li Kiso Kepang Jit Ningkan Isi Plengkai Tanglo Lapen No Namat Kiso Ahong Klangpen Cetere Kun Edet Anpin Lo Terang asang ho apan se kelang ponji apan chainong lapenke longle sitame chijor thailo bonta ke meji apan angthek awededlo lason thak si karbi aron ahin pen sitame keso chilang ponlo bonta memedetlo pusi ahem asoratum nang pachini don lapen ke boydet ajoyne non ke keso kelang ponji apan Aki adat kavedet ajoyne non ke hem along si lapu patilai anchorlo lasila kato kave aki sungpen ke pajok pon thekjiapan terang ahem asorpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ahinpen kenang sot akirap ki piponji apan terang hem asoratum chuning ripon Dongkamukam pen berta pangdakpon di kanto terang News 24 Karbi Anglong. Thenglong arong along tiso arong arlo PMAYG ahem so hum thom non puanta petang pipedet. Hai Kriketom Kopidi Constituency Thenglong arong arlo PMAYG ahem so hum thom ningkan ini playing at non puanta patang pipedet. Lapu Council pen kacharipon my meeting along ake hai tuliram ronghang kaning jepon ke chopanglim ke asapta koi kre puahut si Kopidi Constituency arlo ke joy pen hem so patang pipeji si. Aning ke hang lapen lapang so ahem so a contractor ke biran ki so sing kelong puta ahem so kelong dun abang puatum nang cethandun. Lapen lapang so ahem so patahinian ke tangka olay edlo pusi nang cethandun lapen beneficiary atum apan arju jepin pensi tangka olay pidet pusi akoy pipon lapen laki blok pen gram sewa ke toy dun dia ajoy ni si non pu anta lapang so ahem so patang pipedet lo pusi ahem pu nang cethandun lapen lokal emesi Pawan Kumar Dosita donak pusi halapang so arong adalatum ningri lasi lapang so ahem so nang patang pisurak nang jipusi ahem so beneficiaries atum apan chuning repon pedo nang limen ko son kang buraing le lasi labang so hem so kilong dun pe nang ning arong ma long lo pusi ni arong dun asame tang pipedet labang so hem nang petang tin kan bag dolo kan pli bag do ko kan pli and khobor long birta jo pen long teng te nang ni beng account kan pon defsi nang li signature lapen tip and ep men silatum sigen sto men olai det so lam the so putak ko pc nang li pui ne pu ba pu de lo mane tang dokumen ma hala kon ma pon de lo mati ama hala ne pen lo pem ni ko son tong bang po lai det ne sigen sto men mai thek dun de ka la last tournament velodi so hem la last tournament bela so hem ke tangyang ring duma avelo bolan wet ke 19,000 velodi lasi labang so contractor amen chini manang di chini amen puik tha contractor bang la guarantee so di da ka rong vek ma contract long ba
Jengkapen berita pangdakpon Samuel Timung News 24 Karbi Anglong. Niliblok adung het tower kahino ajok rat kacheleng perememe. Nilip kilakha inkoy rapot chokyola nilip anat hempi adung het labang sodolong ke memere rajok kopia pot mapu manghum meset. Labang so atowar mate dolong ke chasemet warprok sarihuti borlangso borpung tarapung alanglitum rongkoan lone ajo pupe anarlo pupe alanglitum taike si kacheleng atowarlo. Tangte lapusan nilip ahawar koan ke paprangpon ang tek doloma lapen non rat kacharibom asor karatumapan repairing mate abanapor akimi kelar thuji awasai antak klempon pedet loma lasin nonapor dolang lapang so adolong ke pemeja pan hawar arat atumten nilip local emisi popito rongpi lapen nilip PDC chairman Timothy Teron alang litumapan si towar colang pronglo. Nilip Chokyola pen berita pangdakpon Moses Teron News 24 Karbi Anglong. Prilo arong aralatum ning kantroksi pleng ada pita pechi alang yulong lipin pura. West Karbi Anglong Kopili Constituency ke Parlopon Prilo arong along PH do kokta donak lapen hadak arong ararapan aparlo pachong konak asonsi nang manlo ateke ningkan koan pelonit lapangso PH ketangke bonsita nonantan kim rangkrang non piningan ningkan troksian nang pleng tanglo sita hadak non puan ta lang ejoy ki junjiapan sungpi khangjang lang lapen junlong lepin lang lasi hadak arong araratung komento si labangso PH lang ki junlong jimapusi choningri pati krimlo lasi hadak arong araratung Karbi Anglong Autonomous Council CM Puliram rong hangapan prapchin pen lang nang ki PG apansi choningri pado lapen nang piwek popusi aning chetering tilo. Kolongan pen berita pangdakpon Jesong Kimong News 24 Karbi Anglong. Pinia berta lansikang toninglo domet hagme kardom.